Insung Maicham, July tarik 9. A thupi: Jesu'n thepna a tuak pathumna. Changtel: Mathai bung 4 chang 8 leh chang 9. Chuleh, Diabol chun tâng sâng tak in a pui kit a, khawvel gam zosia leh a lopina chu a etsak a, a kiang in, Ka ma hin bokkhup in chibai ei bûk in, ei ho inla, zia zosia hi pe sik sek ing ka, a tia. Lal Jesu kha nasêm ding ah a kiguanggal nasat lai tak ah, a Bethel zaw ah khan Diabol in a thep ahi. A nasepna ding mun chu khawvel ahi. Bang gual tak ah bul pan in pan ka lâk ding a hem, ti in a ngaitua ngei ding ginchâk um hi. Diabol chun a nasepna mun chu ahi khawvel chu a thilpi a, Ka ma hin bokkhup in chibai bûk in ei ho inla, zia zosia hi pe sik sek ing ka, a ti. Khatvei bep chibai bûk ah thil zosia nei vek mai ding chu ut um ma ma ding ahi. Ama â vek ahi chun a thunuai ah koi intin, a nasepna le khatvei thu ah bailam tak ah zo mai ding ahi. Himaleh, Lal Jesu chun sualdona ah kiholempi mai a doi pua, Setan chu a do ah zaw ding ahi mai hi. Hukdamna a hun tunsakna ding lampi hi a bailam puai ti ahi. Bailam tak ah nei ding hilo in, sêmdok ding a hung ahi zaw ahi. Leng panina a sepkhawm theilo zia leh a utlo zia a latsak bawk ahi. Ei u le khawvel sualna tawh kihocham thaw mai ding i hi puau. Hukdam i channa ding ua hin a bailam bep i hawl ding uh ahi puai. Thil bailam tak ah nei i doinau hin thatbeina leh kisukthatdana ah ei puilut sek ahi. Lal Jesu gual in haksatna tamtak thuak dingin kisukhat zawk ding uh ahi. Leng pani chibai bûk a nasêm ding i hi puau. Lal Jesu i Pathian bep uh chibai bûk in a na i sep ding uh ahi zawi.